Wak, e m'a deklará na algun okashon ku e proseso di screening tin ta basá riba un lei, e lei di integridat di ministers. Eiden e tin sierto aktornan definí. E aktor den e kaso aki ta, den e kaso aki e inspektor di impuesto, e kandidat minister, e formador i gobernador. I pa e minister di finansas, hopi hende ta Ya ta bisa ya mi mester tin un opinion over di cierto decisionnan di parti di departamento di di impuesto. Segun ley e responsabilidad aki ta un e responsabilidad aloca pa e inspector di impuesto y no tin un rol specifico pa e minister di finanzas. Y e mester ta asina tambe, so na momento cu e minister di finanzas tin cualkier Tipo di outoridat den e kaso aki, e minister di Finansas por influensiá e proseso positivamente òf negativamente. I esei lo trese ful e proseso den den peliger. I e lei ta traha di tal forma ku su checks and balancesnan i e wetgever no a pone un ròl pa e minister di Finansas komo ofisialmente komo e hefe di e inspektor di impuesto. Den tur otro kaso e minister di Finansas ta e hefe di e di e departamento. I tambe di inspektor di impuesto, pero e tin, por ehempel den ehekushon di su trabou e tin sierto outonomia tambe, meskos ku e ontvanger, pero den e kaso aki e hierargia no ta di tal forma ku e minister di Finansas por, por ehempel, duna un instrukshon òf òf bis'el ki direkshon pa bai. Mi ta konsiderá esaki ta un outoridat outónomo di e inspektor di impuesto i e proseso tin su Tin su tin su reglanan y tin su checks and balancesnan y mi ta laga e e proceso cana manera ke tin cu cana y y mi ta kere esey ta esey ta con mi ta wak ful e e proceso aki y cu ya señor Mesa a a bay corte nos a caba di resultado y awor ke ta tuma un caso nobo y nos ta wak kico e resultado ta di esey.